Joo, sen tarhaa. Ja nää me siis menimme jällä Warcraft Raimarit. Warcraft. Ja sellaisessa episodissa me siis voitamme maha Atari, ehkä siis nende islade juhi. Ja siin peaks olema minu sõbrad Venshot, kellega ma siis kohtun. Ja kellega hakkab siis see... Ni madistas la haiskamas. Hatakar an hai. Siis mis me peame tegema? Selle suure kiviga vä. Mis asja? Aa. Ossares. Täitsa perses. Tata revolutsiona! Kurra, kui palju nooli on nüüd ära kulunud. Tuva hüve! Bom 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 Mul ei midagi muud üle. Ma tean, et siin asi võib käest ära minna. Ma ei saa midagi niimoodi jätta, jah. Lebo isin. Tugu. Täitsa pere. Nad surevad oma jumala nimel. Kõik ole mina, torandada. Oma põrgu ma nüüd jõudsin. Nüüd katsin. Kurde ah, tegi kuru selle. Mida pärs ma pean ära tapma nüüd on ju? Jälle läheb mingi pull lahti. Tari, kus see ahv on? Heitub küll ju. Pst, mis siit teha? Millega taamid loopima hakata? Oh, pärs! Täiesti pikk. Oota, nii. Siin ei jää mingit muud pull üle. Kui ma pean vaatama jälle. Weapon wheel, food menu. Rauna oma. Antidote, fireproof. No mis sa nüüd ütled? Kuradi, ma ei tea, kes iganes sa ära eski ole. Ta ikka võtab mul elu nii maha kogu aeg. On täitsa võimatu. See on nii raskena. Nii. Midagi see tuleb veel peale panna. Väga. Oota. Peid ära. Oh fuck. Ma ei taha seda ära kulutada.
Kuule, saa käi pärsse seal. Oh, what the fuck, saa tõmma meie küll ära. Oh, mis nüüd toimub? Ruttu, tulista nüüd, tulista. God, reinforcements jälle. Tuva hyve. No, ma ei tea, lendan peale nende lahvidele. Jaa, iit. Jälle heavy, ma ei jõua, ma ausalt ei jõua. Saa sure maha lihtsalt. Ma hüppan seda evile kaela kusagilt. On võimalik ka. Mida fuck, kuidas see võimalik oli? Ma meeldan heavy siia alla. Tule siia kõrde välja. Oh, selja tagant nüüd. Fucking cunt. Oh. Ära nalja tee. Tule siia, mõmmik. Kus see pasun on? Oh. Tegin katki või? Normaalne. See oli napikas. Noh, kurde uuduna. Seise seal nüüd. Uud. Ta laseb mingi uber kiirusel ka, jah. Kus ta sinna sai? Täitsa veres. Palju neid ahve nüüd tuleb. Täitsa avekis. Mul oleks see miiti vaja. Mul on jumala kellad, ma ei tea. Minge karu meie tapa teda. Ohu, jooksud nüüd, jooksud. Täitsa peresest, täitsa peksis, ma ütlesin. Ma räägu turma saan, ma ei tea, mis ma teen. Jõi! Piibombidega teeme selle vennal ära. Täiesti peksis, miks nad mulle tulid? See seda. Piibomb. Yes, nii, tavai. Sure maha, raisk. Lõpuks, kutid, me tegime ära. Yes! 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 Tehtud rais, tai ja tšuu. Mul ei ole vastast enam, näe. Victory. See oli, ütleme, et tegelikult nad olid selle ulla oli isegi raskem. Sellega ma jamasin ikka 40 minta või. See oli ikka suht keeruline. See kohe tuli ja tal olid vastased, tuli poole rohkem. Quarvati, quai batrigi pata. Sus, dugistar, marva! Paluhu sakvamat! Winja, wakwas, takat! Quarpeti suada! Wantar, ya bateri husanchi! Uguifas glaketis papi, su shayu yi! Shaya, susir hai no anmas!
Hei, Kuspa! Shayuha! Hayayama! Tempo a rapportare completo, eh? Maita Karwi Bishausa Da Winjaha Batari Uguanta Izila Nuenja Dwaya Nuta Shlaudra Unasta. Nai. Wenja hashwasa. Quai shwadata? Quai shizila wenja hashwasa? Numas mash da chai magata. Winja hajrasu. Ais izila sashman shwagaita. Wenja hadra? Ma muduchan tu hajra duchanta uguam winza guarishama ula marwa sush dugi star sha masidam shabala Nati haika guasta, Saila. Salwa Urus. Winja Nashman Waida. Takar Nashman Dwayash. Shaja! Mas warpiti warish. Tibal Shayu. Winja! Yoga! Takar! Warpati! Takar! Warpati! Takar! Uhara! Knu! Tibrayash Swarsa! Ma sai che mängla pea? Kuradi suur mäng tegelikult. Selles mõttes nagu siuke sisukas, ütleme niimoodi. Ja mulle isegi meeldis. Ja jääb minu arvates teisele kohale. Warcry 3 on ikkagi esimene, sest see oli ikka super mäng. No see on teisel kohal. Ja muidugi esimest ja teist osa ja ülejäänud teisi ma pole mänginud. Neli jääb kolmandale kohale. Et see on nagu minu vaatevinklist, mis ma nagu mänginud olen. Ehk siis ma olen mänginud kolmanda, neljanda ja nüüd siis see Primali. Ja tuleb ka viies siis välja järgmine aasta oli just. Ja sellega kindlasti mängim läbi. Ja seda ma ootan veel rohkem, sellepärast see teema on umbes nagu Warcry 3. Ja seal on üldse nagu siiamaani, mis ma olen vaadanud, on ikka päris huvitavad need nagu asjad, mis saab teha. Ja saab jälle modernast autodega sõita ja mitte mingi mammutitega rallitada, eks ole. Aga, paame skip ja ma seda väga lugeda ei jõua. Mina arvist ma Warcry 3 tegin samamoodi, et võtsin lihtsalt need outpostid ära ja muud ma aga ei teinki. Et said missioonid nagu osa teid vist. Aga ma arvan, et selleks episoodis kõik. Olen ka meeldis, subscribe, et veel näha. Ja näeme siis järgmises videos.
ja ma usun, et rohkem War Cryd ei tule War Cry Primalit siin kanalil, et oli üks hea ja huvitav mäng, mida mängida pikal perioodil. Aga davai, tšau.